saya Sofiana. FK Today kali ini akan memberikan informasi yang penting dan menarik untuk Anda simak. Penyanyi legendaris Bob Tutupoli meninggal dunia pada usia 82 tahun setelah berjuang melawan penyakitnya yang diduga stroke yang sudah lama dideritanya. Beliau diketahui menghembuskan nafas terakhirnya pada pukul 12:30 Selasa dini hari waktu Indonesia Barat. Bob Tutupoli merupakan salah satu musisi senior di Balantika Musik Indonesia. Ia mulai terjun ke dunia musik sejak tahun 1965 bersama Peti Bersaudara. Pria yang lahir di Surabaya 13 November tahun 1939 ini bernama asli Bobby William Tutupoli. Dikenal dengan lagu-lagu hits pada masanya seperti Lidah Tak Bertulang, Tidak Maaf Bagimu, dan Tinggi Gunung Seribu Janji. Syasha Karina, anak tunggal Bob Tutupoli, mengabarkan bahwa jenazah beliau akan dimakamkan di TPU Tanah Kusir pada 7 Juli tahun 2022. Kepergian penyanyi legendaris ini membawa duka dan menyisakan kenangan pada sederet artis seperti penyanyi Adi MS, penyanyi Dewi Yul, serta pembawa acara Helmi Yaya yang berbela sungkawa melalui unggahan di media sosial. Demikian informasi hari ini. Untuk informasi update lainnya, silakan kunjungi website kami www.forumkeadilan.com. Saya Sofiana dan kru yang bertugas pamit undur diri. Sampai jumpa!